A ieu ai conegut les vacas, perque ma maire me mandava en cò de sa cosina que restava a la Blanchariá, e veniá gardar les vacas. Lo matin, largaviam les vacas dins les pradas e s'apasturava coma aquò. E passaviam les vacanças coma aquò per pas faire de colhonatge a Gema. E just a costat, promiera descubèrta, la capèla Sant Martin. C'est la première petite église de Gemenos. Celle-ci date début XIIIe siècle, mais sous cette chapelle, on le sait maintenant suite aux preuves archéologiques, qu'il existe une chapelle du XIe siècle, qui elle serait vraiment la petite église, la petite chapelle du village de Gemenos, du vieux Gemini, qui est juste devant la chapelle, sur les hauteurs, dans un mamelon bien boisé maintenant. La Granda Valèia de Sant Pons es un tenament de 800 ectaras proprietat dau despartament dei Bocas de Ròse. Per la securitat dau ròdol e la gestion dei visitaires, li gardas d'a chivau fan son òbra demiei leis aubres, castanhiers, pins, tuèlhs, frailes, roures e tilhòus, banhats per lis aigas dau Fauge. Dins lo Prat Sant Alòi, perque lo diluns de Sant Alòi, cadun veniá manjar aquí, portava sa biaça, e cadun, cada familha aviá son canton, dau canton de Melé, dau canton de Gema, n'i a que veniá de Cujas, n'i a que veniá d'autres endrechs, mai faliá pas se robar lo canton. Es una vertadiera suspresa esconduda, d'aiga que giscla a bòudre tot l'an. A Gema, i a la fòrça d'aiga, e en plus, amai que siam dins lo potonat, monte l'a ben plòugut e ben plòugut e es per aquò que raja fòrça. La cascada es aquí perque l'aviá lo molin, e lo molin, quand i aviá tròp d'aiga, mandava lo tròp d'aiga a la cascada, es per aquò que l'a una cascada. E lo molin serviá per la farina, mai tanben, dins lo temps, l'ai conegut, se fasiá d'electricitat aquí. L'aviá un pichon generator e nautres montaviam a vèspre per virar la martelièra e per faire virar lo generator que nos porgissiá l'electricitat a la fèrma La Blancherie. E l'endeman de matin, veniam virar tornamai la martelièra, mai per que la cascada ragèsse, perque si lo proprietari veniá, voliá vier la cascada rajar. Siam au sorgent de la Font Petrifianta, sus la comuna de Reautier, donc dins lo despartament des Autas Aups. Aquí, donc, es la començança d'un chamin pichon, perque aqueste riu fai 200 mètres a pauc près davant se gitar dins Durança, donc es tot pichon, mai fai quauquarren de polit. Son nom ven dau fach que l'aiga es fòrça charjaa, encharjaa en cauquir, e adonc las fuèlhas, las èrbas que tombon dins lo riu, que venon per lo vent des aubres, se son amolonats per faire quauquarren que fa quauquarren de gigant, mai a la començança, chau imaginar que son chausas pichonas qu'an començat de s'encauquirar. Es una aiga chauda, un pauc mens qu'en fàcia, au plan de Fasi, mai es una aiga que ven dau sòu, pereu, coma l'autre, es per aquò que, coma ven de profond, a de capacitats, coma per exemple un taus de radioactivitat qu'es fòrça, e pièi la chalor naturala. Davant que fasiam l'amenatjament per lo torisme, veniam nosautres si passejar per se banhar un pauc dins la vasca, pièi se laissam tombar l'aiga dessús, coma dins una docha. I aviá a l'encòp lo banh e la docha. Es quauquarren que m'a totjorn plagut, sa forma, lo son que fai quand l'aiga tomba, e pièi sa creacion, qu'es quauquarren d'un pauc pas solament misteriós, mai miraculós quasi. Me pense que poiriá èstre quauquarren que mòstra que davant l'arribada de l'òme i aviá ja de chausas bèlas sus tèrra.